blŭ mbĭt hăng phung gơñu. Kâo laĭ kơ phung gơñu, kâo laĭ. Anŭn dŏ drơi hmư̆, drơi huĭ. Drơi hmư̆ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, si dŏ tơlơi tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, nhà nước cộng sản vi phạm quyền tự do đi lại, quyền tự do nhóm họp, quyền tự do, rơpa anŭn ngôn luận anai dih. Drơi khăp hmư̆, anŭn kơ drơi thâo. Tơdah drơi ƀu hmư̆ ôh dŏ anŭn, rơpa anŭn hội nghị tự do tôn giáo anŭn. Drơi ƀu mŭt hmư̆ ôh, drơi ƀu thâo krăl ôh. Giăm anŭn ta, nhà nước Việt Nam ñu vi phạm lăm tự do nhân quyền anŭn. Anŭn kâo čang đung asăp kơ jih jang drơi lăm kơ tlam anai. Čang hưn dah, čang iâu mthưr kơ jih jang ayŏng adơi drơi mâo tơlơi sa ai. Đăm mâo tơlơi huĭ hyưt ôh. Čang mâo tơlơi prăp hlăm tơlơi mĭn ai tiê drơi, čang anăp anai. Tơdah mâo tơlơi arăng họp, laih kâo srăng hưn dah kơ ayŏng adơi, kơ brơi số ID kơ ayŏng adơi khăp hmư̆, mŭt hmư̆ kơ tơlơi dŏ hội nghị tự do tôn giáo anŭn. Tơlơi Việt Nam vi phạm dŭm ta. Tơnap anai drơi mŭt kơ drơi thâo dŭm ta tơlơi hội nghị anŭn arăng đưa ra Việt Nam vi phạm nhân quyền anŭn. Lŏm ta tơlơi Việt Nam ñu vi phạm. Nói chung, snăn čang brơi drơi mŭt hmư̆ kơ tơlơi anŭn. Hlâo drơi čang brơi ksiêm video anai, drơi mŭt, tơdah ƀu mâo ôh dŏ số ID, drơi mŭt liên hệ hăng dŏ video anai, drơi sơrơi adơi anŭn, kâo sơrơi brơi kơ số ID anŭn kơ ayŏng adơi. Hlâo hĭn drơi tạo Zoom. Zoom drơi arăng mŭt ƀơi Zoom drơi, arăng mŭt ƀơi hăng Facebook Messenger ôh. Arăng ƀu yua Line ôh. Arăng ƀu yua dŏ ứng dụng mkăn ôh, arăng yua ứng dụng dŏ Facebook ôh. Arăng yua kơnơ̆ng ứng dụng dŏ Zoom. Anŭn drơi tải ứng dụng Zoom anŭn. Tơdah drơi huĭ ñu thâo anŭn drơi jing lăm anăn anŭn, đặt tên Yuan pia, lăm akŏ kơ Zoom drơi anŭn mthê. Laih anŭn djơ̆ hrơi drơi mŭt anŭn. Drơi čang mơdah ƀô̆ mơta dưn, mă drơi čang mơdah ƀô̆ mơta dưn. Jăk hĭn drơi mơdah ƀô̆ mơta čang brơi arăng thâo krăl. Drơi giới thiệu, drơi dŏ tơnŏk drơi dŏ. Mơdah drơi mâo tơlơi êmuh wĭt lač kơ arăng si tơlơi êmuh anŭn. Si ngă kơ tơlơi tơdah liên quan tôn giáo, tơdah êmuh tơlơi liên quan tôn giáo arăng đáp drơi. Mơdah nhân quyền đi lại. Mơdah anŭn tự do ngôn luận, tự do tất cả dŏ vi phạm trong Việt Nam ñu ký hiệp, ký anŭn. Anŭn drơi thâo. Tơdah drơi ƀu mâo mŭt ôh, laih drơi ƀu mâo mŭt ôh. Mơnuih đặt câu hỏi ôh anŭn, drơi ƀu mâo thâo krăl ôh, tơlơi yua tơlơi Việt Nam ñu vi phạm nhân quyền anŭn. Drơi đăm huĭ ôh tơlơi anŭn, kơ yua dah tơlơi anŭn jing arăng brơi. Hội nghị anŭn jing arăng hưn dah tar ƀar. Arăng huĭ. Drơi thâo mŭt lăm Zoom anŭn, số ID anŭn, arăng huĭ. Kơ yua dah arăng huĭ anŭn jing drơi dŏ lăm dliê ia, Yuan pia vùng sâu vùng xa anŭn. Drơi ăt thâo mơ̆ luật anŭn. Anŭn drơi thâo luật anŭn jing ñu huĭ. Msĕ si kâo mâo nhắn tin mbĭt hăng dŏ tài khoản Facebook ñu Nguyễn Cù Tê. Kâo laĭ ih đàn áp tôn giáo. Ñu laĭ ơ mơ̆ sơ̆ ñu laĭ. Tê ih kơtrô pơsĭt bĕ, pơnik bĕ, dŏ tơlơi kâo ƀing hmei ngă sat kơ tơlơi tôn giáo. Anŭn kâo laĭ kơ ñu dŏ 2003 anŭn, bộ luật anŭn, đưa ra Việt Nam ñu ký laih. Tại sao Việt Nam vi phạm? Ñu hlŏng mơ̆ nhắn tin wĭt laĭ ôh, ñu hlŏng krep. Anŭn drơi ƀuh. Drơi ƀuh anŭn drơi thâo. Ñu kơdŭn, drơi ƀu thâo ñu lăm tơi Yuan laĭ. Snăn anai drơi sang kơ ƀing anai, tơ nao drơi ƀing mkăn. Dŏ thôn anai nao thôn mkăn. Ñu brơi nao drơi ôh, drơi ƀing ôh. Anai hĭn ñu lợi dụng ƀiă tơlơi ruă Covid anai 19 anai. Ñu brơi drơi nao jum ôh, giăm ôh, ñu huĭ, ñu laĭ kơman tưp. Snăn ñu laĭ. Hlăm čĭ, hlăm krĭng Gia Lai anai hĭn ñu cách ly, lu boh sang, lu thôn ƀôn, ñu cách ly. Về nao jăn pơ Covid anai. Ñu cách ly anŭn jing kơ kơman tưp anŭn. Djơ̆ mơ̆, ƀiădah ñu mă ñu pia lợi dụng, ñu pia Yuan pia anŭn, mượn gió bẻ măng ñu laĭ, lợi dụng nước đục thả câu ñu pia. Lợi dụng kơ Covid anai, ñu pia ñu chia rẽ nao tơlơi kơ dŏ đoàn kết anŭn dŏ, kơ tơlơi đoàn kết tôn giáo anŭn, kơ đoàn kết dŏ nhóm họp anŭn, ñu brơi ôh. Ñu huĭ drơi anŭn, ƀơi hrơi ƀơi đĭ kơ prŏng tơlơi đaŏ. Ñu huĭ tơlơi đaŏ anŭn jing thâo klă sĭt kơ tơlơi ñu ngă sat. Kơ tự do tôn giáo, ñu pia tự do đi lại, tự do nhóm họp, tự do ngôn luận. Kâo laĭ kơ hưn dah kơ jih jang. Kơ năm 2002 anŭn kâo rơmut đaŏ. Ênuk anŭn mơ̆ mâo tơlơi rŭng răng, ñu iâu ba kâo nao tơkrah xã huyện anai dih. Laih anŭn ñu pơdơ̆ng kâo tơ krah ƀôn. Ñu laĭ kâo sa čô mơnuih sat, mâo siam ôh tơnap ñu. Brơi ngă bản cam kết, brơi lời hứa, lĕ ñu ksiêm 3 4 thŭn. Ñu pia anŭn tù treo anŭn, ƀôn. Brơi hyu hiă lăng anai lăng adih ôh. Yua dơi mâo thâo ôh luật nhân quyền, luật quyền con người Yuan pia anŭn. Drơi tơm hmư̆ ôh. Lĕ drơi kĭn tơm tiếp xúc hăng pô mkăn mơ̆n. Anŭn drơi huĭ hyưt tơnap tơ̆n. Anai hĭn drơi mâo lĕ đa anŭn đa dŏ ƀơi Mi, đa dŏ ƀơi hlăm Thái Lan, đa dŏ hlăm Việt Nam. Drơi kết nối Yuan pia. Hăng kơ drơi thâo tơlơi ñu ngă. Hăng kơ drơi ƀuh hlăm tơlơi soh ñu. Hlăm Yuan laĭ đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn xem cộng sản làm gì. Ñu ngă, anŭn lĕ ñu ngă, ñu ngă ñu, Yuan laĭ nó một đằng là một nẻo. Snăn drơi ƀuh tơlơi ñu ngă anŭn, ñu laĭ anŭn tốt đạo đẹp đời. Đang laĭ tốt đạo đẹp đời ñu hướng dẫn ñu pia, ñu nao kơ sang hướng dẫn tơlơi đaŏ, mơdah hră truyền đạo đơn, mơdah anai kinh thánh hàng ngày anŭn ñu hướng dẫn. Mơ̆ ñu mâo, anai hĭn msĕ si phŭn dô anŭn ƀu mâo ôh, ñu pia anŭn ban tôn giáo. Anai hĭn gơ̆ ƀơi Phú Yên từng từ mơ̆ng thŭn 2002 mâo hĕ ba ñu pia anŭn ban tôn giáo. Ban tôn giáo anŭn jing mâo djŏ kơ phŭn kơ mĭn ban tôn giáo anŭn ñu dŏ pơ nguyên bình tĩnh tôn giáo ñu mgang ƀing djŏ djŏ ñu dŏ kơ phung lŏn ala. Ñu mdơ̆ng ƀing tôn giáo ñu ƀing tlang hăng ƀing tôn giáo lŏ, ƀing đaŏ. Msĕ si phung Pharisi anŭn ñu đaŏ mơ̆n, ñu thâo luật lệ hlăm tơlơi đaŏ. Ƀiădah ñu ƀu tin ôh Aê Diê. Ñu ngă tui ôh, ñu čang dŏ dơ̆ng tơnap mơnuih lu, ñu čang ƀơ̆ng anŏ ngon, ñu ô ao siam. Snăn đôč phung tôn giáo anŭn. Snăn drơi ƀuh anŭn drơi đăm tin tưởng ôh Yuan pia anŭn, kơ phung anŭn đaŏ. Ƀiădah anŭn ti ngao ñu đaŏ, hlăm lăm ai tiê ñu, ñu rông hlăm tơlơi mĭn sat. Ti thŭn ñu kơbiă hrơi, kâo hmư̆ hlăm YouTube kâo rô mâo bằng chứng ƀiădah lu ayŏng adơi hmư̆. Ñu đào tạo 200 čô phung mục sư, anăk Đê drơi čang brơi ñu kiă kriê anăk hlăm Đêga drơi. Ñu kiă kriê hlăm Đêga drơi anŭn msĕ si mâo mơnuih ñu kiă kriê hlăm Đêga drơi anŭn ñu kiă kriê čang brơi gŭt gai drơi. Tui si tơlơi ñu čang mơ̆ dŏ sui thi tơlơi trŭm hră čih ôh. Snăn drơi čang ƀuh hmư̆ hlăm tơnap anai jing mâo tơlơi dŏ tự do, arăng pia tôn giáo, tự do nhân quyền anŭn. Mâo arăng pia anŭn arăng kŏ mjing, Yuan pia tổ chức tơnap anai. Cuối tháng 2. Tơdah kâo mâo số ID, tơdah ayŏng adơi čang liên hệ. Srăng liên hệ hlăm dŏ kênh YouTube anai, YouTube anai jing. Čang brơi gửi số ID anŭn čang brơi kăp hmư̆ bruă tơnap anai. Hội nghị tôn giáo anŭn. Arăng dành riêng kơ Tây Nguyên. Kơ drơi, čang hmư̆ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, tự do đi lại, tự do quyền con người, tự do quyền sống Yuan pia. Drơi mâo thâo ôh, tơdah drơi mâo hmư̆ ôh anŭn, drơi mâo thâo ôh. Drơi mâo thâo ôh anŭn, drơi lĕ hăng klem plư, ñu đe dọa. Msĕ si một số ayŏng adơi tơ ƀuôn dih anŭn quay clip, gửi mơit kơ ayŏng adơi, tơlơi arăng ngă sat. Anŭn mơ̆n hưn dah lĕ tơlơi arăng ngă sat kơ gơ̆, ƀiădah mâo pô phung kơnuk kơna nao truh kơ sang gơ̆. Đe dọa Yuan pia anŭn. Truh kơ sang gơ̆. Snăn gơ̆ huĭ hyưt. Jing mâo thâo ôh. Ƀu ŏng klem măt. Gơ̆ mâo tôm đuaĭ hyu hiă ôh. Yuan pia không giao lưu, không va chạm xã hội. Dŏ ƀung sau ƀung sa, tơlơi hơdip anăk Đêga drơi lĕ tlih. Tơdơi đuaĭ anŭn ƀung va chạm xã hội, anŭn anai đô dih anŭn, ñu laĭ drơi anŭn, ñu kết nối, lĕ blŭ mbĭt, hyu hiă, mâo hră mơar. Mâo cho phép ñu ôh, ñu pia đi thưa về trình, mŭt čang mŭt ñu mơ̆n, nao mŭt ñu wĭt hưn kơ ñu. Anŭn kâo laĭ kơ ñu, drơi mâo leh hră drơi mơar drơi, chứng minh ñu pia nhân dân, giấy tờ tùy thân drơi, drơi nao, drơi ba, tơdah drơi luč, drơi trình báo. Drơi mâo luč ôh, drơi mâo hră mơar, tơdah drơi nao tač ngao kơ drơi mŭt ñu, drơi ngă hră mơar. Anŭn ñu ngă anŭn quyền tự do anŭn, quyền đi lại anŭn mâo mâo ôh. Anŭn čang ih kâo clip anai jing ayŏng adơi čang thâo ƀu thâo ayŏng adơi, čang ayŏng adơi mâo ai tiê kơjăp hlăm tơlơi anai čang brơi hmư̆ tơnap anai. Snăn kâo ayŏng adơi kơ jih jang ayŏng adơi anŭn ru mơ̆n kơ tơlơi bruă anai, čang Yuan pia chia sẻ tơlơi blŭ anai kơ jih jang ayŏng adơi mkăn thâo kơ bruă tơnap anai. Snăn kơ anai klôn anai kâo mơdei kâo pơmĭn.